Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Let's share joyful golden moments. Just mix it, stir it, and enjoy the sweet taste of Sunquick Gold. Bonsoir à tous, je suis vraiment content de vous retrouver pour la saison 4 de Crazy TV. Cette année-ci, vous aurez droit à 10 épisodes de Crazy TV jusqu'au 26 décembre. Et comme chaque année, vous allez retrouver vos rubriques habituelles telles que les parodies, Donn to Clip, la Minute Info et possiblement le retour de Crazy Dubbing. Sans plus attendre, nous allons démarrer la saison 4 avec une parodie du film Fifty Shades of Grey. Allez, jingle! Bonjour, je suis mademoiselle Steele. J'ai rendez-vous avec le CEO, monsieur Moutaï. Oui, mademoiselle Steele. Stainless. Stainless? En fait, mon prénom c'est Stainless, Stainless Steel. Ah, ou apel Stainless Steel? Oui. Oui, ale, ki kestion ou ti ena poz mwa? Ki reset ou sikse? Reset mo sikse, se ladiversite. Mo krwar boukou dan ladiversite. Se gras a sa ki mo'nn reisi. Eski ou ena enn pastan andeor ou travay? Ou vreman anvi konn mo pastan? Sa, se lakle de tous mes désirs. Vous êtes prête? Oh my! Non, mo aret ou. Sa, se pa poudinn may, sa. Sa, se greo. La ou ena tou kalite greo. Ou ena maspin greo, alwa greo, nankatay greo. Sa, se mo pasion, sa. Sa? Exactement. Greo. Fifty Shades of Greo. Bientôt dans les tabagies. Fer ou labous dou. Ya man! Ala mo la, lom qu'on appelle Master Kulfi Malai, Loïs la di tape si pomdamour, nou fer enn bon rougay, ayayay! Fami, mo bien kontan mo pe retrouv zot pou enn nouvo sezon de Donn to, Donn to, Donn to Clip. Zordi, nou pe prezant zot enn nouvo artis ki avoka de profesion. Se Maître Gims. Li pe prezant nou so nouvo clip, To kouma enn gro denn. Nou chek li ansam, fami. Fode pa ki to kriye la, to pe tro eksite. Aret kriye, nou fout ou, get to figir finn vinn blem. Get to figir finn vinn blem. Enn nwit to finn koze, enn lazourne twa limem. Aster to dekouyone, to dir mwa ki to gagn flem. To dir mwa ki to gagn flem. A sak fwa kan to servi enn zafer, to zet li bri, to pa pran kont. Aster to rode, kan pa trouve, to anmerde. Kan pa trouve, to araze. Kan pa trouve, to anmerde. Pou nanye to kriye, to pa le pran lapenn. To pe rod to gagn, to pe fer tro senn. Akoz enn denn, to pe gagn lamigrenn. Pa fer tro senn, to kouma enn gro denn. Pou nanye to kriye, to pa le pran lapenn. To pe rod to gagn, me to fer tro senn. Akoz enn denn, to pe gagn lamigrenn. Pa fer tro senn, to kouma enn gro denn. To kouma enn gro denn. To kouma enn gro denn. Vwala fami, sete lom qu'on appelle Master Kulfi Malay pou fer zot dekouver bann nouvo artis. Mo retrouv zot lasemenn prosenn. Disi la, keep cool, man! Kill mosquitoes before they kill you. Doom Super kills mosquitoes fast and also kills other flying and crawling insects too. Rest assured with fast, deadly Doom. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. L'actualité principale de cette semaine, c'est le grand retour de Trisha G. Après sa sortie virulente contre une marque de boissons gazeuses, voilà qu'elle frappe fort une nouvelle fois. Elle soutient que la date du 6 août porte préjudice à la femme. Suite à ces plaintes, le ministère des Calendriers a décidé de retirer la date du 6 août de nos calendriers. On l'écoute tout de suite, l'intéressée, au micro de Shan Munga. Ala li la, gete to mem. Écoutez, je suis vraiment contente que le ministère des Calendriers ait finalement décidé d'enlever la date du 6 août des calendriers. Imaginez que pendant des siècles, les droits de la femme ont été bafoués. Je suis vraiment choquée et outrée. Mais aujourd'hui, plus de date de 6 août. Et ceux qui sont nés un 6 août, ben, ils devront se trouver une autre date d'anniversaire. Plus de 6 août. Plus jamais. Des commentaires qui risquent de créer encore une fois des polémiques. On se retrouve juste après l'info pub. Enn lame, li servi pou balie, aspire. Enn lame, li servi pou pas mop. Enn lame, li servi pou brose, pou souye. Enn lame, li servi pou lave, rinse, perse, met sek. Rinse, re, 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 rinse. Made in Maurice. Eh, ena mo lame ladan. Mata, ou ki'nn kas vaz la? Non! Ena mo lame ladan. Nous rejoignons tout de suite l'inspecteur Lamok Radar pour l'inforoute. Inspecteur, bonjour, bonsoir. Bonzour, bonswar tou bann izaze, tou bann personn aze lor larout. Bienveni pou nou ribrik Inforout. Kouma zot pe trouve, nou pe fer nou bann chek de routinn. Konstab Marie Boulon pe fer so bann lexersis pou cheke si ena. Boulon! Ki ou pe fer? Sef, mo pe fer lexersis, sef. Sa lexersis la, mo pe dir. Wi, sef, sorry, sef. Swiv nou, nou get enn kou ki bann problem ki ena, nou kapav redres inpe lasitiasion. Sef, so larou plat, sef. Larou plat? E vit tinte, sef. Bonzour. Vit tinte? Lantenn kase. Lantenn kase. Pena pwanye. Kontravansion, mo boz. Eh, pa fer koumsa, boz. Fer enn lizaz ar mwa. Ki lizaz? Se lizaz mo kapav fer, mo donn ou enn fix penalti. Eh, fer enn ti zes. Pa fer koumsa. Ki zes? Mo pa fini dir ou mo donn ou enn fix penalti? Fer enn lizaz, boz. Get sa, si ou pa anvi pran fix penalti la, ou ena leswa ant enn korner ek enn koufran. Ki ou le? Enn korner, enn koufran, enn koufran, enn korner, ki ou swazir? Me donn penalti la, Malo. Penalti. Sinon, sa bon. Parey kouma zot pe trouve, nou bann lexersis pe deroul dan latransparans, parey kouma nou abitie fer toulezour. E sur ce, mo swet zot tou bonn rout, bonn nwit, bonswar. Merci, inspecteur, pour toutes ces précisions. Notre journal touche bientôt à sa fin, mais avant que l'on ne se quitte, je vous invite tous à réagir sur notre page Facebook avec le hashtag #JeSuis6Août. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On se retrouve la semaine prochaine. Bye bye. Voilà, Crazy TV, c'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve donc la semaine prochaine. D'ici là, bye bye! Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.